malaika ko mello doang, manessa tarima doang, ya ku idi tappangalang-alang mopa. Kasih kesempatan malaikat berdoa. Ya, kecuali doa ibu, doa istri. Apa itu benewe tiga kali lipat doanya lebih cepat dibanding doa suami. Kanya kongka aga-aga melo tajama na anu maraja, tatitip ko beneta. Ma, tabe, illau doangengngi. Kagaga melo ipakedo. Magi-magi na passalaga Puang Allah Ta'ala. Iya nakka ilimanna iya tu. Masija tabbuka pintunna langi. Makotiha. Makanya orang yang hebat, lihat siapa yang di sampingnya. Soeharto. Hebat. Tapi wettunna mati Butin maga. Habibie, hebat. Tapi mati Ibu Ainun, selesai. Susilo Bambang Yudhoyono, orang hebat, TNI. Tapi mati Ibu Ani, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Itu rahasianya orang sukses. Iya nengka tau maka bainena, istilahnya ridho benena, kongka aga-aga napau lakkainna maderri nasapu-sapu arona nillau doangengngi, nasapu-sapu ulunna nillau doangengngi, mangilolo ri Puang Allah Ta'ala, ipo tapassalama kasi lakkaiku tasempoiyangngi dalle'na. Itu tiangnya aras itu bergerak. Yo pui di baine de sisa muduppai di gasulu ko makkada memang apa dalle'na kena kada. Itu. Jaji siangka mettopi ya dua ehe. Ketika ingin melangkah melakukan sesuatu, titip kepada istrimu. Makirong, wanita yang tangannya lembut itu, kalbunya lembut itu cepat doanya diijabah. Tilo doang. Iya ko makanja amalanna bede, makkada ya, "We, Pak Ustaz, macilaka tongeng atu," makkada magai, "De kasi nasempajang lakkaikku, tuli makalele akkedona." Tania lakkainna masalah, bainena. Illau doangengngi nale hidayah, paddoangemmu itarima. Tuli mero magi je pun nakko magi je nakko, de nakko ti surokko. Cugere. Ngamu naseng mae manu lakkaiku Pak Ustaz ya manu, manu, meka tolaiwi we. Illau doangengngi. Sekarang kan mega makkunrai tolai lakkainna to? Maega. Akhir-akhir ini kan banyak cerai gugat. Apa iya makkunrai namo kasiratu makkada utellekko de to natatteppa, namo congkiri utellekko, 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 de na berlaku. Napa alena yelli. Iya ko engka HP makkada cauka iya, cauka iya. Dena, namo makkada ko cauka. Iya na punnana makkada cauka, nabbampangi selesai. Makko mati itu karena dia yang dilamar. Makanya itu makkunrai bukan hak milik, tapi hak pakai. Aja mo tersinggung gua. Kasara'na. Makanya Imam Syafi'i mengatakan istri itu sebenarnya bukan muhrim. Jadi iya tu beneta tania muhrimta. Yasengnge muhrim kan mahram. Mahram itu dua syaratnya. De naweddingi kawingi dan tidak boleh digauli. Itu mahram. Tidak boleh dinikahi dan tidak boleh digauli. Naiya bainewe, naiya sisennatu. No? Makanya istri itu adalah orang lain yang dimiliki. Makanya ko sigessai olina roane makkunrai suami istri itu batal wudu tanpa pelapis. Karena dia bukan muhrim. Magi na tania muhrim nasaba dia boleh digauli dan dinikahi. Yasengnge muhrim tidak boleh dinikahi, tidak boleh digauli. Ibu, anak, nenek, itu kan begitu. Itu muhrim. Tapi aja tapake iyaro ko loki Mekah. Pak de tahajji tarewa tu lomi Mekah majjenne. Ya tatama jennekangnge tarewa memang tawapa tasilleppo makkunrai rewa siki majjenne. Massu siki pole jennekangnge silleppo rewa siki majjenne. Insya Allah de tahajji tarewa lomi Mekah majjenne. Iya. Itulah pentingnya mazhab. Kada, oh, ku Imam Malik, makkuapi nappa batal. Itu penting. Jadi, itu ampe agamae, Pak, tagguru mana, Pak, itu fikih mencari jalan keluar. Kalau tidak dapat jalan keluar, kita keluar jalan. Iya, pada make. Aga hukumna narekko tau paboto massumbang? Engka paboto massumbang, passabu-sabu massumbang, papporkas massumbang, tako pakennai, wah, mia sidakkana tu pakenna sipaimeng. Biasa. Wedding ga itarima? Empat mazhab mengatakan haram. Nangka panitia masigi tarima sumbangan naissengngi anu masalah, akkappa ipeppe matu ulunna ko surinna. Iya. Nomoro siddi sikongkolo. Nomoro dua anu hara de natolai. Nomoro tellu nacarepai onrong mapaccingi. Nomoro eppa de nabbarakka ibadana te gara-gara lena. Jaji appa palu-palu tumpu mati ko panitia. Kalau ini fikih, fikih yang Masailul Arba ini, tapi ko Syekh Yusuf Qaradawi kebalikanna. Nasa iya ko paboto massumbang, ala laloi. Alai, tarimai. Passabu-sabu massumbang, alai. Papporkas, alai. Ambil saja. Apa iya ko de mualai napake boto, napake minu, napake maccule makkunrai, pede megani dosana gara-gara iko. Nama-nama gare. Nah? Pa iya naseng ko paboto nangka dina kanna misalnya 5 juta, nasumbangi 5 juta. Alai. Apa iya nede muala iya tu pede megani dosana situ. Napake si boto, napake si makko, napake si makko. Ina pede masalah ni gara-gara de mutarimai. Makanya tarimai tapi passalai. Kibuarangi kota napa moki sumbanganna pabotoe. Makkeda wedding ga ipake? Boleh. Iya ko mabbangung WC ki tapake koro. Mabbangung palla ki tapake, mabbangung manara ki tapake karena dia bukan tempat sholat. Di makkomiro. Engka to pendapat Imam Al-Jasuli, magampang pa iye. Naseng aja mutarima sumbangan langsung, akkibabanno kotak amal maraja mutaro koro pinna pintue. Jadi, ko engka tau massumbang, massumbang, massumbang okoro, iya ko genna siuleng bukkani, nappa muala. Iya matu ko kusimonri tanai ko sumbangan age, makkeda de wisseng, okko miaro wala. Selesai urusanmu. Itu? Coba. Itu yang dipakai. Makanya ko fikih pasti mappangewa tauwe, Pak. Karena walizalika khalaqahum, kata Allah, makko memang tokko ro pancaji, de muassiddi paham. Kene melo ka naseng Puang Allah Ta'ala hanya satu paham, saya bisa, tapi de umelo. Jaji, iya nengka tau nakkeda ciddi mi cocok, tau pusana iya tu. Apa Puangnge na melo newa. Jadi, de namarigaga, Pak, maddupa-dupang ibadah. De namarigaga, nasaba memang mega rupanna pendapat mako to, de namarigaga maddupa-dupang. Tasappani makkeda kega lebbi amang. Oh, makkiro. Aja takkeda kega magampang. Gitu. Kega amang, manessa makanjakku. Ya, makanya Imam Syafi'i kalau persoalan ibadah hati-hati. Akkatellu mo lebbi akkatellu kedo, batal sempajammu. Namo de mu akkatellu kedo, komuniakangi melo kedo akkatellu, tetta di batal. Iko makkakka ko muakkoe satu, dua, tiga, empat, batal ni itu. Aregi satu, dua, tiga, empat, batal ni itu. Iya ko mata, ko aja nakko he, ko bano. Namo aka 10 iya kedo de to namarigaga. Karena gerakan kecil, cuma engka memang tutu ko to akale, namo kedo de to nadduka saka sempajang. Nomoro siddi matae. Nangka to massempajang. De na batal iya tu. Namo kasiratu mappede-pede matanna makko de to na batal. Yang kedua iya timunna. Termasuk iya pajjello iko mattahayya. Sibawa iyaro untuk aroane iyaro iyawai ciddi. Tapahanni to? Aroanewe. Iyaro iyawai ko kedo-kedo de na batal sempajanna. Makkomi tu. Itu kan dibahas dalam fikih, Pak. Poda mi tu ko engka tau mabbicara ko sempajangngi. Iya kero bicaranna de nassu biasa ka. Sila makkoro, katuto. Engka lalo pendapat tau panrita fikih makkeda wedding manenna. Aga nako massempajang imangnge nengka ula bolo lalo. Aga memu pa meko makkeda subhanallah. Ko makkeda subhana, aga naro salah. Gora ko makkeda hula tu yawamu pu imangnge. De na marigaga. Itu. Demi menyelamatkan tuh. Jadi itu begitulah ulama fikih. Jadi Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah berbeda pendapat, tidak pernah saling menyalahkan. Nasaba memang makkeda makko memang tiro Puang Allah Ta'ala paggangkai atanna. Iyo pui di makkokko ako de napada pendapat nangka makkeda bid'ah. Na iya ko bid'ah neraka cappana. Wah, ini jadi masalah. Nasaba iya na de napada pendapatna nasani sa neraka. Ah, iyana tu masalah makkokko mai kae. Coba gare, Pak. Makanya harus paham betul. Ilmu tasawuf itu ilmu yang tidak diajarkan agama. Padahal kan engka dasarna. Engka sahabat makkutana, "Fa aina Allah ya Rasulullah?" Kenriji monro Puangnge? Makkeda Nabitta, "Wallahu alal arsy istawa." Iyaro Puang Allah Ta'ala yase i monro. Kedo yase ya Rasul. Kada iya, made. Senna pole ro side nasa kenroi Puangnge ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puangnge lebbi macawe ne ura allong. Pada-pada pakkutanana tapi lihat jawabanna. Apa iyaro na pammulangi makkutana ahli fikih. Passarea, iya ko makkeda lebbi macawe ne ura allong nasa iyana Puang. Makanya karena ahli tarekat yang dikasih tahu, sehingga makkutani kada kenroi monro Puangnge, makkeda Nabitta lebih dekat daripada urat leher. Padai narekko makkeda kenroi monro Puangnge, ko engka tau makkutana kenroi monro Puangnge. Pada iyatu narekko engka bale makkutana makkeda kenroi monro wae. Itu? Iya engka bale makkeda kenroi wae, padahal okki wae monro. Ko engka tau makkutana kada kenroi Puangnge. Kenroi. Iyatu ampa yasengnge mabela siba macawe, tania watakkale, iya mabela itu paringerrammi. Iyana de muaringerrang mabelako, iyako maringerrakko macawe. Iyanatu makkeda iya mato iya engka, iya mato de gaga. Tapi aja ini patteru ya. Kan makkomi tu, Pak, Bu. Jadi itu agama sederhana, Pak. Ya ku ya aja mau tak sholat saja. Maka nak kang lima mije wajib baca to. Allahu Akbar takbiratul ihram wajib. Fatihah wajib to. Syahadat siba salawat wajib. Kemudian beres sallallahu atau wajib. Kan lima mi baca wajib sempajangnge, Pak. Ya ko engka tau nasa ya de kasi nangka wasikola Pak Ustaz, de nangka na Pak Guru-guru kata massempajang, suroni lokki yoloku ne ya Pak Guru massempajang. Iya ko iya Pak Guru massempajang 5 menit na demo pa napahangi tau kunru tongang iya tu. Na iya metu bai podangi makkeda Allahu Akbar misa gappau. Muapala daga alhamdu, wapala syahadat, bisa salawat, bisa beres sallam, bisa selesai. Ni makkeda aga niatna, maga gampang lo bano mabbere jama. Akkeda bano wakattai massempajang siro sempajang najamai Pu Imang. Allahu Akbar. Ko de namissengi niatna to. Iya ko de mopa, iya nakampa, Pu Imang kampa tono. Gampanna. Allahu Akbar kabira, kan sunna mi to. Deni baca kan rogi mi. Fatihah wajib, makanya harus dibaca. Dena iya tu maka dana baca imangnge aja nedi dibaca, maka de manta sape dena mejaji iya tu. Apa wajib mesti mubaca toi. Tapi maka Imam Malik hade, wasa maka dako makmuma. Iya tu ko mubaca tu iko de tu makmuma. Nangka hadis Nabi ta makkeda qiraatul imam qiraatul makmum, iya nabaca imang iya tu natu bacana makmum. Nah, sama kape nyama ko maku itu. Aja banna mu rokok. Ada rokokmu imangnge. Jadi memang tidak ada selesainya. Ini makkeda makomi itu, makanya ulama silakan. Makkeda Fatihah wajib, bacaan surah sunnah. Makkeda lalu di Panta Sapi. Iya ko degaga surah muapala na Fatihah mi bawa baca kedua. Iya pamulange wajib, iya kedua sunnah. Onro lomona he. Rokok ko wajib, bacana sunnah. Iya ko dega missa mubaca ko rokok, ko rokok bano maringerang. Iya ko meo makkeda idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, idi. Dena marigaga. Aja mo tapalla palangi. Tokko pole rokok e wajib bacana sunnah, sujud e sunnah, wajib bacana sunnah. Jadi iya maneng mi tu okko tahayya e dua mi wajib, syahadat mi na salawat. Bere sallallahu atau e wajib, lawa bio e sunnah. Jaji lima mi tu baca wajib. Maka apa tega tau nigi-nigi baca Allahumma ba'id baini, de nassa sampajang. Wih, maje nangka na sunnah pabatali sampajang kagape yaseng. Ini kadang-kadang adab sholat orang mengapa, oh, yuku makitu. Ini yang kadang orang tidak paham. Tapi namu ini ustaz yang mandari to bingung nataro. Kada kinro si je malah kayak ida jina makaleleng. Kan begitu. Apalagi masyarakat. Makana ko iya, Pak, engkalinga muki ceramah matteru. Kamu ti pasti tambah-tambah. Kamu ti pasti tambah-tambah. Maga manako 10 napodangi te na diga lette ciddi. Makkitu. Aja mo tamangingi. Kalalo to ko bela, Pak, de naringkalinga. Pole maccarama, de ga tudang riolo. De ga coyoloi. Mabbicara, mabbicara, maje te de nagilingi, macai gaji maga. Tau taru pale. Napodama na takade, ada pada apa Ustaz? De tu nangkalingai, ko de ni gorai. Jadi iya naro igorai pi napa nangkalinga, ha? Oh iya, makaro. Utanai ka, mape talo mangkalinga, mangkalinga paccarama na de tangkalingai. Nasa ena, tania memettona isa na cara mai ulellung. Barakka'na mittudang. Pa iyaro Puangnge nalagani parengkalingakku, dena. Tapi engka mopa pakkulleangeng nalenga, iyako de wallolongeng okko parengkalinga, okko tona tudang. Itu luar biasa, Pak. Apa tau tudang mi okko tu, Pak, malolongeng appalangnge tu. Sijammi tudang okko, Pak, masero lebbi ni massempajang sunna sisebbu rakang, namo matinroi. De, iyasengnge pammase. Makkiro. Meloni sijang. Saya ini belum pernah kembali, Pak. Saya dari Masamba, kemudian ke Muara Badak, baru ke Bontang. Tadi pesawat langsung dari Balikpapan langsung ke sini. Jadi, de pernah korewa. Makanya saya tidak terlalu fit ini, Pak. Jadi, sitongenna kan agamae makkomiro. Jadi aja tasussai, Pak, Bu, aja tamasussa. Yang penting ya ki sempajangi. Tajama mui. Napa tasaraka makkada makkomiro kasi ullewe, Puang. Selesai. Daripada Allah. Huak. Kan madupa-dupangi tu, Pak. Engka to kajijing. Allah. Weh. Jago mappasisambungi. Engka to nase, aku memang bolaku mani apa, Ustaz? Lettu bawang na masigi, Allahu Akbar. Cocok ni, ko demo anenna. Pole bolana. De gaga. Mega je tau me macco na de napaeng kada makkuiro. Iye Imam Malik mannia memang okko bolana de metto nengka naleppa iyaro paringngerangnge lao ri puanna natama masigi langsung Allahu Akbar. Apa sisumpung memang ni najokka. Iyo pui di. Nappai kaman ita. Oh. Dena cocok, mesti pakanjaki pemeng ko tottama. Maka de manta sapi. Iya ko bolamu nia aga? Nia sempajang atau nia melo lo massempajang? Iya ko kui bolamu tania nia sempajang, nia mi melo lo massempajang. Okko pututta to melo massempajang napa nia sempajang. Makkeda de, iya ujokka ko bolaku meka lo massempajang. Engka makkiro. Jadi makanya aja mo tappangewangi, Pak, ko engka tau langsung bae minta maka jili-jili mopi Allahu Akbar. Aja nakado iya napake. Iya pokok engka tau Allah. Wah, kan engka tu, Pak, ko Wajo, saya pernah singgah. Nakala siengnga. Kaya de wisseng, tapi mamunna naisseng. Jadi karena terbiasa, yo pu ya de wisseng. Kadang Allahu Akbar. Iya ria kata berekna, padasi Allah. Kahe. Mana makala dalam sia wasengi rokok ni. Witai naulangi pemeng. Wita mani te ko sidappeku de ga solli. Mamakko mana mi gili mi nasettani apa. Susah memang, Pak. Nasaba iya metoro napake, nasaba de iya na de nasisambung sala-sala mati ujama. Kan kami to yakini mako tu. Nasa iya na de meto nasisambung podona mujama. Apa namu assitarimanna de gaga, assilettukanna de gaga. Mawatang apa ko ro tuli mai pake? Ngere, makanya bermacam-macam. Ya ko iya yang penting jokka lo maneng moki ko decengnge selesai persoalan. Mangko engka tau makkeda aja mo sempajang ko rogi-rogi mite massempajang ko de na khusyuk aja na mujama mo rogi bamo jama ko de mu khusyuk. Tau takabboro na iya tu. Na iya Puang Allah Taala pa akkaresoi minita. Tania to selena. Iya mu engka matunru-tunrui ne jamai mappa ko milau makkeda makkomi kasi pakkuliah ko nisseng Puang Allah Taala. Orang datang kepada Allah itu sambil merangkak, itu yang lebih dirindukan oleh Allah. Aja na tapermasalahkan makkeda makko, makko, makanja pangkami matoto, makanja sempajang. Engka makanja macca maringerra, macca makko, tapi maderri de na makanja bacana. Maderri tongkai makkedami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." De na makanja bacana, tapi macca maringerrang. Engka to imang, wah, maka kanja baca, "Aqimis sholata," rate-rate, tapi de na macca maringerrang. Nah, iya tu sempajangnge tellu, baca, paringerrang, kedo. De na mungkin makanja maneng. Engka tau macca maringerrang tapi de na macca mabbaca, engka tau macca mabbaca tapi de na macca maringerrang, engka tau macca mabbaca, macca maringerrang tapi de na makanja kedona. Ka makkiro, jadi de nulle sukku e tu. Ya ku iya de meto ka sempurna, makanya ka sempajang sunna pattempele. Itu yang menambal. Makkiro, makanya aja tapalari ko puraki massempajang, onroki massigiri-sigiri, napa sempajang sunna. Patu pattempele, cuma engka tu tau masessa mato ko siro monri, Pak. Tau lao e malleppa, tapi de na sempajang parellu. Ya nalleppa te de gaccu yoloi. Maka raja katabbiri'na, "Allahu Akbar." De na kana sempajang. Iyanatu tau matu masessa. Magai engka pattempele'na digawa dina tempele. Kan jama-jamang iya tu. Jadi memang ibadah kan begitu, Pak. Jadi saku ya, ibu-ibu ini luar biasa ibadahnya. Tapanennungeng, Ibu. Panennungeng. Zikir harus. Sempajang sunna duha minimal empat rakaat. Sebab itu sempajangnge ka pabbura maneng moje tu. Engka pabbura watakkale, engka pabbura uttu, engka pabbura lekka. Engka tau makkeda, "Wih, mangilu-ngilu liya uttuku, Ustaz. Maderri lekkaku mangilu-ngilu." Pabburana engka mo sempajang sunna subuh. Tapi panguppuna Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. De nakennai peddi lekka. Pabbarakkai Puang Allah Taala. Iyaro. Jaji tale tu Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. De nakennai peddi lekka tu sibawa peddi uttu, itu obat memang. Tapi sempajang sunna subuh. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua, de tosi atu ga tau maja sipa lettu akkasolangenna ko idi. Makanya itu pappolitik itu makanya napake. Supaya tipu-tipu daya muslihat musuh itu tidak akan kesampaian. Ya nengka tau lemmurengngi nyawa na melo pasolangi, ya ku iya tu tala panguppu de na mejaji. Iya to tu barakkana. Ya Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin. Engka to tu makkeda tau panrita, engka tudanna la kalamau. Tapi aja na tapake iyaro. Engka upaciddi, kega? Qul ya ayyuhal kafirun siba Qul huwallahu. Make Nabitta pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Ko Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad angka tellu rakaat kedua. Kega na meta pake? Pabbura uttu ega. Makkeda, makanja maneng, Ustaz? Ala maneng ni? Alam Nasrah rakaat pertama nappa Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Alam Tara Kaifa nappa Li ila fi Quraisyin nappa Qul huwallahu angka tellu. Mola maneng ni? Iyana tiasa wirid salat sunna subuh. Kan makkomiro, Pak. Kemaneng mo tu gunana. Ulama kita kan dari dulu mengajarkan itu. Termasuk itu sempajang sunat duha. Kapa sedekahnya tubuh kata Nabi. Kemudian nenang kata dari maka de marakoko uttuna dena duhana musuro pajokkai. Nasaba kan memang kade Nabitta 360 letokna watakkalewe passidekkani tu dua rakaat sempajang sunat duha. Iya ko patanrakangi de mukasiasi mumate, iya ko enneng rakanna engka pintu suruga namanya babu duha, okko kuri palalo. Iya ko rua irakanna pammase. Makanya itu duha de itu napada. Iya ko dua rakangi tajama pabbura uttuni. Iya ko eppai asogireng de to kasiasi na to mate. Iya ko ennengi pintu suruga. Iya ko ruai pammase tapi lolong maneng pole yawa. Mega tu to maddareke nasa madduha muka susu tolipi makko muka. Ina dua rakami mujama. Iya ko engka tau pakkodonna 2 metere nakalukoi 3 metere nadapi ga. De. Kan makkiro. Dan agama apa begitu, makanya harus ditahu, oh ya ko seko seko. Makko itu, makanya lakukan. Itu apalagi tu duha wedding mui passara-sara. Jamai jolo eppa awal-awal, tengah-tengah si matu jamai dua. De na marigaga. Iya mi ko sempajang parellu de na cocok, makkeda dua na jolo loro matu atu pasi patterru de na cocok. Iya ko sunna makko tu wedding. Bahkan kalalo tu sempajang sunna apa patanrakangi monrinna loro. Dua rakaat dibere selleng. Makkedai Nabitta itu dalam kitabnya Imam Al-Ghazali. Nigi-nigi tau massempajang sunna loro, imonrina loro patanrakang. Dua rakaat satu salam. Malampe bacana, metta roko'na siba sujudna, maka 70.000 malaeka maccuri imonrina mancaji makmum. Kiga semalampe bacana, minimal 80 ayat. Makkeda, "Wah, de apa gaga, iya pala malampe." Inna a'taina mupakkoling ka 100. Ih. Qul huwallahu ka 50, maegani. Iya ko rokoki baca subhana rabbiyal azim, ko tambai subhana rabbiyal azim wa bihamdi, paggennai 21 atau 41, metta nia tu. Iya ko nulle jamai te tu napettai roko'na metta sujudna, malampe surana, makkedai Nabitta, 70.000 malaikat mancaji makmum okko monrinna. Dan itulah malaikat yang mendoakan dia siang malam. Makkitu, tapi metta memang pa ku ijamai melo sitengnga jam. Pa sempajang loroe 7 mi menne. Jaji lebbi metta ini sempajang loroe. Kega tau makanja jama ero. Iya nengka tau pade to nagana jama ko rewe lao bolana suroni jamai. Ko pensiunni. Manre gaji gratis. Kan pensiunan itu kan pendapatan semakin menurun. Jadi kan dena to majjama tapi engka mopa tunjangan, ucapan terima kasih dari pemerintah. Silakan manfaatkan itu. Kada pappedalle'na menghargai jasa-jasanya. Makkiro. Aja tu ditaddareki, maje nasekomi, maje nasekomi, aja nangurus. Apa iya ko mengka no manengi dalle'mu tu mate no. Enggak makkomi tu, Pak, Bu. Jadi aja tamasussa, ko engka gaga, aja, jangan, ndak usah permasalahkan. Iya tu ko engka gaga nalengi Puang Allah Taala, syukuri. Ka makkomi tu. Aka iyaro Nabitta je makie, "Eh Puang," kan nilawi, "Eh Puang, aja nasogi ladde ummakku, metta ladde matu muparessa." Ko bahasa halusna, bahasa biasana. Aja tonna malampe ladde sunga'na, malampe ladde umuru'na, madosai matu na metta ladde madosa. Pa iya ko 60 taung umuru, iya ko boto i paling matanre 30 taung boto na paja, pa de nanulle lari ku yase'na iya tu. Iya ko ummana Nabi Musa kagang ke 1000, 2000 taung umuru'na, 1900 taung, berarti iya ko boto i minimal 1000 tahun dia berjudi. Mageganna dosana. Metta tu iparessa. Iya punana Nabitta makkeda 60, 70 taung, aja na malampe ladde supaya de na metta iparessa. Pancaji tu iya paccappureng supaya de na metta ladde calla ko kiburue na ibangkitkan tauwe. Iya ko ummana Nabi Isa, Pak, madosa, icalla lettu iya essoe depa napaja lettu ka malino, 9000 ni taung. Engka Nabitta imonri ummakku mutaro. Iya nappa makkeda aja mupabelaiwi, Puang. Pole ko iko. Iya ko tergelincir ri parewakengnga sija. Ya, iyanatu ko makkeda ko nalengi dalle Puang Allah Taala, nde tassampaja, tajangi abala. Nasaba makkeda Puang, oh, de narewa ko walengi dalle, napaturung abalae. Mapeddi manutunna nakkeda Allah Puang, maingani. Kan makkiro. Iyanatu maknana, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iya ko musukkuruki pappedalle utambaiyakko. Bettuanganna iya ko wale ko dalle untuk lima sempajang mo dupa kennai ko bala, apa mainga moko na. Tapi iya ko de mo sempajang ko nareppai ko dalle mutajangi wale ko musibah. Apa iya pa murewa lokko iya ko makkuiro. Apa cie Puang Allah Taala ko to mabela. Makanya engka makkunrai wettunna tuli siba lakkainna monro mi manonton sinetron cakkoka. Ha, ha, ha. Sisenna maccanri lakkainna nappai moto, "Subhanallah, subhanallah." Nalai deceng, apa de nasempajang tahajud kene de nacanri lakkainna. Jadi caranya Allah memanggil kita ketika Dia mendatangkan nikmat kau lalai, berarti engkau menunggu sebenarnya bala. Karena dengan jalan itu dia akan datang. Makkuami tu agama, iyanatu nakkeda gurutta, iya ko engka sukkuruki, nia tu natambai amoko tu. Aja tu lima dareke sianu mi je sianu mi maja naka tu lima dareke ko. Makkuami tu, Pak. Kemudian yang terakhir, iya, isuro to ka na bahas si cedde karobae. Iya karobae, Pak, jama-jamangnge. Tongengi sunna tapi wae matana-tana. Apa maderri ko nadapi wettu nakaroba cappui dui. Maderri ladde tu. Apalagi di Ogi engka siaji yaseng uleng cipi. Sulkaidah, isemeseng uleng cipi. Uleng macipi. Magi na macipi, purai napake dina maddamala, depa nasempa massappa dalle, namelo si mai jokka pammekkae. Tapahanni? Jaji, nengka tau mappabotting okko la Sulkaidah, cedde'mi passolona. Ka makkiro. Ina tu nakkeda musessai tauwe. Melo kasi iundang, matanna tillau, ko de nalao, laui cedde mi nabawa. Jaji tuli sigaru-garu nyawana, aja mappabotting ule cipi i. Paliwengi sisengi, nasaba makkiro, pura ipake die maddamalana, depa nato sempa massappa, namelo si jokka pammakkae. Iyanatu nakkeda ule cipi, bettuangenna macipi pakkalinoangnge okko tu. Dena wedding yola mappabotting, iya lalo Nabitta ka botting di bulan Zulqa'dah itu. Menikah. Dena wedding, iyamitu nanawa-nawai. Makkeda makkuiro sitongenna, makkeda, "We, mani matu keluarga," makkeda, "Aganna je to mellau na degaga e." De to lo majai. Untuk menghindari itu, paluppa sisengngi. Aja molekko e. Makkomi tu. Upu idi makkeda ule cipi, maca aga jero macipi. De, makanya tu tapanrita mega tu istilahnya, bembe genna taung. Kiasa genna taung, 2 taung aja sitaung. De, yasengnge bembe genna taung, yako mega temmumu marajai molli. Ina tiasa bembe genna e nanre tauwe. Makkomi tu. Istilah manami tu. Makkeda pemmali, ayasa pemmali, tania haram, tania tu sunnah. Apa iyako makkadako haram, madosako. Iyako makkadako makruh, berarti meninggalkan sunnah. Iyasengnge pemmali engka jana ko mujamai. Kega sepemmali, maserring wenni okko bola. Natolak dalle tu 40 essona. Tabbuka jendela gangka mangaribi, itu menolak rezeki 40 hari. Sandar di daun pintu, magampang nakenna lasa, tattolak dallena. Itu di kitabnya Imam Sarnuji itu ada. Kan itu. Mattengngangi pake wajujue ni allulukang, itu menolak rezeki 40 hari. Wajujue iludung, makkedaki memang sessa ko baja ni allulukang. Itu tidak boleh. Ya mana natu kunrui dalle, Pak, Bu? Makan di tempat tidur sambil berbaring, memanggil orang tua dengan namanya. Makan dalam keadaan junub, tidak ada wudu. Matengngaki moto, lai cukke isie dengan benda keras. Biasa dipake aga makkeda jarung atau peniti, pake mallaganu. Itu ndak boleh. Memakan sisa makanan yang terselip di gigi. Kan biasa to magori sinna cukke napa? Itu ndak boleh. Ini, engka mana tu, Pak? Iyanaro nasab pemmali, apa makkeda mage? Iya ko mujaming katujana. Demu madosa tapi nakunrui dalle. Iyana riaseng pemmali. Engka pemmali bid'ah, la kunru pahang. Nah, begitu. Ini penting. Kemudian, iya nak karoba ya, kuya karoba ki, Pak. Tania kami matoi. Kiga sa tau mampu makkaroba, yasengnge tau mampu makkaroba, itu narekko genna idina napake. Nangka mopa wedding napalanca. Itu. Katoji tu tau nasa, deji tu mampu Pak Ustaz, tapi tatellu buku pelo na siesso. Begitu. Nappa nia tu karoba, deji tu napitu tau Pak tama si de saping, pitu mi aseng. De napitu tau, pitu aseng. Apa iya ko asatta tamba asekku, makkeda iya karobae uniakangngi untuk aleku, baineku sibawa anakku. Iya ko ciddi baineku arua anakku tambaya berarti 10. Iya ko iya mana rotae berarti 70 tau wedding tassiddi saping, tapi dena 70 aseng, pitu mi aseng. Jadi iya ko alakkai makkaroba itu untuk diri, istri dan anak. Kan Nabitta makkeda, iya bembe wakkarobang untuk aleku, istriku dan anak-anakku. Ya jaja takkeda pitu mi tau tama, de pitu mi aseng iniakangngi untuk keluarga. Kecuali anak yang sudah mandiri mesti mengkorbankan dirinya. Iya mi ko nasar de nacocok, mesti idi de naccio anakta siba baineta. Pak tinja ya bagian mana to pada ginna. Paham ya? Makitu, engka tona tu pendapat di manta sapi, maka de nengka tau mappasipulu karoba, mappasipulu di ulang-ulang mendaftar. Engka da 100 sabbu siulang atau 200 sabbu siulang, maka de manta sapi itu nasar. Tinja iya tu. De nawedding muanre daging karobana, mesti mau bagaimana. Yang patungan itu, engka to tau patungan Pak Kantoro atas nama 100 tau ciddi saping. Tania karoba sanna iya tu, iya tu yaseng sigaru-garu. Iya ko meloki pitu na tau tapatama asenna. Iya ko bembe satu nama, sapi tujuh nama. Tapahani to? Iya ko de tamampu makkeda iya apa engka to naseng. Ai beneku no patama rogiki. Nasaba de napaccoki tu lolo wija-wija ko bainewe. Idi nattama nappa taniakang untuk alena. Kan Nabitta makkoro. Dua tu bembe nagere Nabitta ko makkarobai. Satu dia kurbankan untuk diri, istri dan anak-anaknya, satu dia kurbankan untuk umatnya yang tidak mampu berkurban. Makkiro. Itu kanja'na karobae, Pak. Jadi usahakangngi ta gangkuleangengngi ero makkaroba, tapi aja tosi takkarobai di malam mana-manangngi daginna. Engka tau mate yakkaroba wedding, iya ko engka wasiatna apatama asenna. Iya ko degaga wasiatna, asenna tau tuo mupatama, surubanni niakangngi appalanna lokko to matewe, selesai persoalan. Makkiro, makkeda wedding ga sigaru karoba tau mate tau tuo wedding, pu imam iyatu mampeddi ulu, kunnia iko nakkeda dena wedding. Seddena wedding sigaru tau tuo siba tau mate, magai. Pu imam marejjing apa akkaduai mappangolo, makkeda siddi karoba untuk tau mate, iya sesana, iya makkeda aja mpasigarui. Makkiro padahal wedding sigaru, mega tu mitau ka nasengngi tau mate koro, masa ge menre tau mate makkeda tawaku ya iya. Jadi masalah. Nah, ini makanya itu yang penting. Tapi anniaki, yang penting engka niat insya Allah kalala. Ini Puang Allah Ta'ala. Yo pomiko tuli maddareke degaga. Nah, itu kurban itu kan bagi tiga, sepertiga untuk berkurban, sepertiga untuk yang hadiah, sepertiga untuk sedekah. De tu gar tawana Pak Gere. Makkeda kamaki tawana Pak Gere itu diharamkan. Ndak boleh. Engka tidi makkeda tawana ulunna, degaga. Iya mi, de tu nawedding yale daging mamata Pak Gere dengan kedudukannya sebagai pemotong. Itu haram hukumnya. Makkeda pekko pale, passidekkami atau hadiah. Makanya makkedaki, purani maggere Pu Imang, makkeda pura kada alengi hadiah Pu Imang. Alengi passidekka. De na marika, namo apa appanna melo talengi jaji to. Iya miko makkedaki, tawana Pak Gere berarti itu upah. Kurban yang disembelih tidak boleh pakai upah. Tapahang itu? Hati-hati ki di Pu Imang. Termasuk ko to maggere karoba itu harus tenang. Suruh te maddeppe nappa millau doang maneng. Sebelum mitti darana iyatu daging anu yakkarobangnge, lettu'ni appalanna. Di situ pintu langit terbuka menunggu. Makanya suruhki millau doang. Iya ko napaddeppeni pisona imangnge, nappa natutu matanna cinampa, natajengi nappasa'na, na iyaro mallau lisue makkoe, iya ko tamai nappa nagere, na de to nasempa massu napettu goro-gorona de nabbau daginna. Iya miko massu inappa nagere, mabbau daginna tu. Itu ji kuncinya, Pak. Makanya di imangnge alliki piso paggere, aja na bangkung, pada balu makkokkoe, bangkung makkedaki di bangkung paggere, tania bangkung pabbere apa? Pera oto nakibua bangkung. Tania bangkung asanna itu pera mi. Kikiri mestinya beli yang memang parang, karena akan situ boller. Boller K1110 itu Jerman. Bangkung memang to jaji. Lai patarangi mani nakia ki buara wanua. Tapi iya ko maggereki ciceng migetteng mako. Itu lebih tajam daripada silet. Itu ketoya itu Tramontina. Kemudian ada juga Damaskus, baja Damaskus. Ada juga yang seperti yang saya pakai itu FD Jerman. Kalau Tramontina itu Brasil. De mi nulle kasi ko Pu Imang memelli apa engka 3 juta ellinna, engka 1,5 juta. Iya ko ampallo'na mi pole napake maggere me nalliangengngi, 3 tau de na mekenna. Makanya carana idi masigi e melli bangkung atas nama inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Iya ko tasselle imatta tapalette i bangkung. Itu lebih mudah. Daripada kasi tolia ro bangkung nappa sigarigi isinna. Iya kero Pak cica memang tomi. Iya naratu limae makoni lokko cappa'na nappa lai getta makkoe, selesai, langsung napi bukunna. Serre memang itu. Kalau itu yang dipakai. Pendek, makkomi lampena. Tapi iya meto ko tissu sisa mi le jori makko nappa pangasana itu de niasa pada di honing istilahnya. Mallibumi. Lai pakkoami bang akkatellu nappa ibali akkatellu itu sampai 3 tahun dipakai de namakunru. 40 sapi tagere depa tasai. Itu kalau itu. Dan itu baja istilahnya zero karbon. Memang de napamolei darah. Karena memang bangkung memang to jaji. Yo pu idi bessi perak ya kibua bangkung. Isepponi yaseng, de nulle makanja. Itu memang ada, Pak. Makanya mahal. Itu napake ara'e maggere unta. Itu. Lalo mi okki yawana napake. Itu satu kali karena memang tajam itu. Ini kayak aja na masessa kasi olokolo lala di matana. Kayak makro biasa lalo karuntu ima dua bangku napake. Nagiri makkona nak deper nala sici dia pakko dako be. Magaban. Ini kan jadi masalah. Kayaknya itu bisa menyiksa binatang. Apa iya tu ko matarang ya, gaga pak de narasai. Madari tu toko sapinge nappa buah pe mako ko matarang. Nasaba naseng de ni gere. Maga je idi ko to nangka du matara tappa serre bami lalo de disadiakan beta pitu matu nama passe, oh, madari je pale. Itu ko du matarang. Makko mati itu ko piso, de narasa iya tu, sehingga dia tidak merasa sakit. Itu kanjana, Pak Bu. Makanya penting juga hati-hati. Apalagi ko ki yolona sapinge. Kega ne? Nasa to. De nulle malunra sapinge tanre. Namo maga jagona te mannasu de nulle. Tuli pada buli sayang. Itu sehingga dilarang. Penutup. Engka tu onrong nitarima paddoangeng ya. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 8, 9, dan 10 Zulhijjah. Tabbuka pintunna langi ko tu, Pak, pada malam itu. Iya ko millau doang itu te tembus ko langi. Iya ko iya tu napake te millau doang, setiap waktu dia berdoa, de natinro lettu ele nasa gurutta, Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, mancaji wali iya tu tau. Apa ijempu jasana ko kiburu. Tadde tu ko tu bujuna ko kiburu. Makanya tu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu hilang jasadnya di kubur. Pak, iya pasuru itu gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Dan saya pernah tanyakan, aga naseng, iya tu gurutta na wali. Tadde memang to naseng. Apa iya pasuru, pawalunna usapuri tu degaga isa'na lettu yawa. Itu langsung dijemput. Magai engka meto tau, Pak, de namelo natanra tana watakkalena. Massakka tanae de namelo solangi. Iya ko Suratul Mulk nabaca te de naburu watakkalena, tapi de dijemput jasadna. Iya ko sikkiri nappasa napake tau de namakabbong. Itu sitongenna. Kemana tapi aja ini berapa mana? Saya kira cukup sekian, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.